Эхо Москвы в Уфе и ProUFU.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски». Водоемы. Һыу ятҡылығы. Водоемы города. Ҡала һыу ятҡылыҡтары. Водоемы города. Ҡала һыу ятҡылыҡтары. В водоемах города нашли опасные микроорганизмы. Ҡала һыу ятҡылыҡтарында ҡурҡыныс микроорганизмдар табылды. В водоемах города нашли опасные микроорганизмы. Ҡала һыу ятҡылыҡтарында ҡурҡыныс микроорганизмдар табылды. Эхо Москвы в Уфе и ProUFU.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски».